Elang harpy merupakan salah satu burung elang terbesar dan terkuat di dunia. Elang ini bisa tumbuh hingga mencapai ukuran tinggi anak manusia yang berumur 3-6 tahun. Burung elang ini juga memiliki cakar yang mematikan. Ukuran cakarnya mencapai 13 cm, bahkan lebih besar dari kuku beruang grizzly. Ukuran seperti ini menjadikan elang ini memiliki cakar terbesar dibandingkan elang manapun yang ada di dunia. Dengan cakar sebesar ini, elang harpy bisa memberikan tekanan hingga mencapai 50 kg. Kalau Anda takjub dengan elang ini, jangan lupa untuk menekan tombol like dan subscribe-nya.